zoo rau ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj nkaus covid tab sis mas xwb mus xwb los tsis muaj quav ntxhiab dab tsi ces hnub no tej zaum peb rov qab mus puag tom zos lawm na yog. Tuaj pw tau ob hmo no lawm na. Hnab no yog hnab pam hnab lev thiab nyob puag tom liaj lawm, xa nyob puag tom liaj na kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Yog mus no puag tim ob lub tsheb puag sab tim no na kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yog. Liaj li liaj xwb na kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob zoo tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws na yog, hnub no yog ib hnub peb rov qab mus tsev lawm thiab, tuaj nyob covid tau ob peb hnub no thiab ces no kawg nkaus nyob tom teb xwb tsis muaj fais siv mas nyob tau txom nyem tshaj plaws. Nyob rau yav tas los pom lawv mus kab tua xwb ces yus xav tias ntshe yooj yim tab sis txog yus kiag los tsis yog dog dig na kwv tij phooj ywg sawv daws. No yog cov hnab pam na, hnab pam tag nrho lev tag nrho na kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb yuav mus no puag tim No ib poj niam thiab yus sib nrauj tas lawm ces yuav los mus tsev na. Hnab pam tshaj plaws na phooj ywg na. Ob hnab no zoo tshaj plaws li. Ntawm no na yog, yog los txog no tsheb kuj tuaj tos kiag peb lawm thiab na kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Tsheb kuj tuaj tos tau peb ntawm no na. Txom nyem nyob puag tom liaj xwb ces tsheb loj tuaj tsis laib ces tuaj tsheb cav tuaj, tuaj tsheb mus aub, tsheb mus npua tuaj na. Kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tsheb aub tuaj no. Nais xi fwm thab ham na tus no tuaj tos peb kwv tij phooj ywg sawv daws na, saib hnub no na. Peb na yom, tsheb lem, tsheb lem no. No yog tsheb tuaj tos peb na phooj ywg na yom, zoo siab tshaj plaws hnub no tsheb tuaj tos tau peb lawm na. Los peb sib coj saib qab mus saib zoo li cas na yom, kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nej txhob ua siab deb ua siab me los pom lawm thov pab nias ntiv tes tau rau kuv thiab na yom. Ntawm no kiag kuj yog tsaws tau khoom kiag lawm thiab na yom, peb yuav npaj mus tsev tam sim no thiab yom. Ua li cas peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom.